Kani gade ke Pati CTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Henne kasngi ke arpsan terek uyayong, Menteri Badai Kemi yaknat Sports and Youth Affairs ubak bantai dorling do moplang. Ulale jurep yaka pongjingi ne ke Crinolen swimming pool. Kabaran hakani kanong ba Shillong, bantoket yaki jingduna bar kijing deko trikam hakani kapung kabalabai tingka kom kijing rap da ke Sarkar Jilla. Hadin kejing jurep ubak bantai dorling do abakran cikilat patai kubor ulai to ba kejing wan jurep jong yakani kapung jingi. Kalong hadin bo layo jing tep yaki jingduna kibaran hakani ke jaka. Wala ke Sarkar kala perlot dakilak tingka ban senapan bahai kani kapung kaban penmentoi ki pai ba nong snong kasar Shillong kamtam kitu ki basnat banjingi. Kat kom kejing penpau jong Unio Menteri Sarkar ke Crinolen swimming pool kamlong satia kapung jingi ke ba event namar kejing bambiang kar kompania. Hakaju kapor ulakran sokya ro halor kejing bamdan jong ki lifeguard ne ki nong pen ban aje da ka bakar ke ki breu ki bawan jingi hakani kapung ladaja bakingan hakanu kanu kejing am jelom. Nakaliang uba bantai dorling do moplang ulaong ro ba halor kani on sakhot ya selok yo chief engineer bat ya ka director jong katnat Sports and Youth Affairs bat kentop ya kinong penya jong ka Meghalaya Swimming Association ban ya perkhat nakabanta ban penbha bat ban penjana ya ki rukom penya kenang bakitiar balabai jingera pisa da ka Sarkar Jilla kan amsap ai. Masalah ngidang don kam susu ban penbha ban rectify ki jingduna baro angne nang bakan ni kerja kan mulai noi maka jing pelut bisa ada ke state government kaso ke belajar orang nak bentaban beautify lan ni ban ra kita ka jing internet ni kerja kama dengan su baka bahatam kalong ba mentang ban syong baka chief engineer bat director ni penbaik ni kumno bangin berkhat thamai nak bentar jing mentoi jongki babon balang jongki beri jongi ki jong jela kai mo iba ini ki simo ka sports kamtam ka swimming ka dikoi ka sebentar ka bang iba baru ki istana bapi ini sini ki beri ki ba persang ban thau hi lagi jong swimming pool na bentar bagian pendon kam mo ban yo ban ibru gin wan ban jingi ban nang ban ni ta ki bang iba ka ba ka ni ka kali ka belaslam ka bela khamrem dia bat ngangit kambala da ngila ban khamle ba kan lo ka jing ban toy ki beri ku kalian ke state government kalian sibun ki da ba pulut ya ngi pi representan kalian state government handrai ban manage kan ni ban yang tang ki lifeguard professional lifeguard ni ba ni sibut da jang kita ki bawan jingi kai ka ban jata ibreu bawan hang ni ban ya jingi ban yawan ban praktis ru berang kwa ban nang jingi kai ka ban jai ki dengan yo so kita ki ina kadang kwa ban pai but kini infrastruktur ke bala pelut bisa ada ka state government kidai ban function kai marga ke ba pelut jing sha government ke ban kan yo kan rei mentam dan kono kasulong kumni te mo kalong kai ka ban kan kata ya ka department ka state sport council tamde ka department ka ba ruspa ka ba dan apa yang kijing mentang ang kum sport secara something ilut ita ki bro tengah kwa ban le ba nang ba kai ga pelut in return ko riban perkhat en ko bentaka ke department rei dalong ko ni demo dalong kai na kalang junga pun pau ji susi naman ngam i bakan biang isi i dah ni gi ba suyawan ban ji ban yang ni demo langsung so ni haban pun baik ini kai bro man na kadang kwa asang o ban kentiu ke sports ban kentiu ya ki khon samla ki jungi khamtam me sports ka jela ka jungi ni bangi haban sedang ni barit kumni ngaban le ba ke dengan cui ini ni senjam ni ngaban syong haban pej ba ya ki documents ke ki bakilai penpej ke ki bakilaya don name ka agreement bando ni haban perkhat thamai nomor ba kani kala long no ka recreation club ka banirap ki beri ki chongi dai nomor kani ka pool ni thu ipi ke dai ka tang ka swimming pool ka ba ratusan meter mereka international standard 50 meter jing sya ka swimming pool ti filak sutu ahli bopin pelong di tournament rung atharai pinda khat mono banwan mulai ke besok lain no ki khana dari sabar ni semua apa jorat apa asam kedon ke 50 meter swimming pool gila ban pelong international gila ban pelong di tournament international events kinu kinda gila ban wan mo ni hang ni apa 25 meter sudah ditangka lalu no muka kani ka pool ka long ka bentaka je jing sohan ka benta ka khia na ka benta jing mentoi jongki beri ke jongi katai dan nak liang ke jongai ka benta dengan sim ni long ba na penbaik thamai ban nga persangkat bala
ban wanra ya systematic kumno ban ron ya kanika kumno swimming pool kabadai hi jongka state government ka